Asia. Hakha holh in caan hmannak. Nifatin Missa raithawinak Baibal Cathiang kan theih hnga dingmi kan relnak caan a si lai. June thla ni 12, 2000 kum 25, cacawn nilini ca i kan rel hngami Baibal. Korin kuat hnih a ngan pathum a hme 15 in a ngan pali a hme pakhat pathum in paruk tiang. Nihin ni tiang hmanh ah hin Moses nawlbia an rel fate kha puan nih khan a huh ko hna. Sihmanhsehlaw Cathiang nih Moses cu Bawipa lei i a hun i mer ah khan puan cu aa hawk a ti bang khan cu puan cu aa hawk cang. Hi zawn i Bawipa a timi hi thlarau a si i Bawipa thlarau a umnak hmun paoh ah luatnak a um. Kannih caah hmaikhuhnak puan kha a um ti lo caah kan dihlak in Bawipa sunparnak cu thlalang chung i kan mui a langh bang khin kan langhter. Cuticun sunpar chin lengmang in amah lo chin lengmang ah thlen kan si i cucu Thlarau a simi Bawipa rianṭuannak cu a si. Thlarau rothil tlak um chungin Pathian nih a kan zaangfah caah cu rian cu a kan ṭuanter i kan hnabei a dong bal lo. Kan chimmi thawngṭha cu aa thuh a si ahcun a tlau liomi hna ca lawngah aa thup a si lai. Annih nih zeicahdah an zumh lo ti ahcun hi vawlei khuazing ṭhalo nih hin an lungthin cu mui lakah a chiah peng hna caah a si. An cung i a ceumi ceunak cu hmu loin a umter hna. Cu ceunak cu Khrih sunparnak kong thawngṭha in a rami a si i Khrih cu Pathian bantuk taktak a si. Kanmah kong kha kan chimmi a si lo. Kan chimmi cu Jesuh Khrih kha Bawipa a si i kannih hi Jesuh ruangah nan sal kan si ti hi a si. Muihnak chungin ceunak hung ceu seh tiah a titu Pathian ṭhiamṭhiam kha kan lung chungah amah ceunak a ceutertu cu a si. Khrih hmai cungah a ceumi Pathian sunparnak hngalhnak ceunak kha a kan pek. Bawipa bia a si. Thawngṭha bia relnak Matthai a ngan panga a hme 20 in 26 tiang. Cucaah Pathian nih tuah hna seh ti aan duhmi hna tuahnak kha phungbia cawnpiaktu saya hna le Farasi mi hna nakin nan fel deuh lo ahcun vancung pennak chungah cun nan lut kho lai lo. Thinhunnak kong cawnpiaknak. Lai va nawng hlah u, lai a nawngmi paoh cu biaceihtu hmaiah chuahpi a si lai tiah hlanlio mi an rak ti tawn hna ti kha nan theih. Asinain kei nih cun a u a nau cung i a thin a hungmi paoh cu biaceihtu hmaiah chuahpi nan si lai i a u siseh a nau siseh zei ruaram lo a timi paoh cu biaceihtu bu sinah chuahpi nan si lai. Cun ahohmanh a u siseh a nau siseh mihrut a timi paoh cu hell mei chung i tlak awkah aa tlakmi nan si lai kan ti hna. Cucaah Pathian sinah kan laksawng cu biakṭheng cung i pekchanh na zalh tikah khan na unau pakhatkhat kha na cungah thinhunnak a ngei ti na hun hngalh ahcun biakṭheng hmaiah cun na laksawng cu chia ta law khulrang in va kal law na unau he khan remnak va tuah. Cu hnuah cun ra ṭhan law Pathian sinah na laksawng cu va pe. Mi pakhatkhat nih taza aan cuai i zung ah aan chuahpi ahcun a caan a um rih lio zung nan phak hlanah khan amah he cun remnak tuah i zuam. Cuka na phak hnuah cun biaceihtu sinah khan hluai na si lai i biaceihtu nih cun palik sinah aan chanh chin lai i thong ah an in thlak lai. Biangai tein kaan chimh, dan an in tatmi a dongh tiang khitkhet na in hlan tiang thong ah cun na um lai. Bawipa thawngṭha bia a si. Bawipa Jesuh Khrih nih Khrihfabu bupi kha a dirh a ser thawk lainak kong. Jesuh Khrih i Khrihfabu bupi timi cu Pope i nawlngeihnak aana kha a cohlangmi hna vawleicung i a ummi Khrihfa dihlak kha a chim duhmi a si. Bawipa Jesuh cu minung sinak kha a lak i hi vawlei ah a rak ṭumnak cu. Minung hna kha sual dantatnak hell mei in luatter in khamhnak caah siseh, mi vialte hna kha vancung kainak lam hmuhsak dingah siseh, a dik a hmaanmi Khrihfabu bupi kha dirh dingah siseh, a rak ṭumnak kong kha Baibal cathar nih fiang tein tehte a khan ko. Evangelic thawngṭhabia ningin Bawipa cu amah a hnu a zultu hna le amah a almi hna kha phu hnih ah a ṭhen hna hnuah pakhatnak phu kha tuurun tiah a ti hna. Matthai a ngan pali a hme 11. Amah hnu a zulmi hna lakah pahleihnih kha a thim hna hnuah annih kha a chimhmi hna cu, vawleicung ah nannih nan hrenh nan ṭemmi paoh cu vancung zongah ṭem le hrenh an si ve lai. Nannih nih vawleicung ah nan thlahmi paoh cu vancung zongah thlah an si ve lai, tiah a ti hna. Matthai a ngan 18 a hme 18. Khi bantukin a rak chimnak thawngin ṭem hrenhnak thongthlak timi zulh ding upadi hna rikhiah khawhnak kha siseh, thlahnak timi sualnak in thlah luatternak aana kha siseh a pek hna. A hnu bik ah nannih cu vawleicung khuaza ramkip ah va kal u law miphun vialte hna kha thawngṭha bia va chim hna u tiah bia a cahtak hna hnuah vancung ah a rak kai. Marka a ngan 16 a hme 15. Bawipa Jesuh Khrih cu Khrihfabu bupi i lu bik a si bantukin amah i Khrihfabu bupi kha cat lo zungzal in a kilven i a zohkhenh. Keimah cu vawlei dongh tiang nanmah he zungzal in ka um camcin lai. Matthai a ngan 28 a hme 20. Cucaah Bawipa cu a lang set lomi lu bik a si i a lang fiangmi lu bik sinak ah zultu lamkaltu pahleihnih lakah Simon a min a simi lungtum tiah sullam a ngeimi Peter a min thar kha a sak i a tanglei i a langhtermi Baibal bia in hruaitu nawlngeitu ah a khinh. Keimah nih kan timi cu nangmah cu Peter lungtum na si kan ti. Hi lungtum cungah ka Khrihfabu kha ka dirh ka sak lai. Khi Khrihfabu bupi kha thihnak hell nih a tei kho lai lo. Vancung pennak tawhfung zong kha kan pek lai i hi vawlei ah nangmah nih na hrenhmi cu vancung ram zongah ka hrenh ve lai. Vawlei cung i na thlahmi paoh cu vancung ram zongah thlah a si ve lai, tiah a ti. Matthai a ngan 16 a hme 18 in 19. Bawipa Jesuh nih Peter kha Khrihfabu bupi saknak ah lungtum tiin a min a auhnak ah Khrihfabu bupi cu man cikcek in cheuhmal dih lo, fek tein a hmunh khawhnak dingin a ngan bik a sang bikmi nawlngeihnak aana cu Peter kha a pektaknak kong kha a hmuhsaknak a si. Vancung pennak tawhfung zong nangmah kaan pek lai a ti tikah Saint Peter kha Khrihfa bupi i hruaitu lu bik hmunhma kha a peknak kong hmuhsak in a langhternak a si. Bawipa Jesuh thihnak in a thawhṭhan hnu vancung ah a kai hlanah a dang zultu hna he a um lioah Peter nangmah cu keimah kha na ka dawt ahcun ka tuu kha zohkhenh in cawm hna tiah voithum khengte a rak tinak in hruaitu ah a rak khinh a si. Khiti a rak chimmi bia hna in Saint Peter kha hmasa bik Pope sinak ah a rak khinh a si i Saint Peter ro kha pehzulh in a cotu, Saint Peter rian kha pehzulh in a chawngtu Pope hna i nawlngeihnak aana kha a zum i a ngaimi hna lawnglawng nih Bawipa Jesuh he pumkhat tein an um i an hmun. Saint Peter i ro kha a cotu Pope hna kha a almi hna tu cu Bawipa Jesuh i Khrihfabu bupi he i dannak ah an phak kha a fiang tukmi a si. Thiang Thlarau a ṭumnak. Bawipa Jesuh vancung a kai hnuah Jesuh a nu Mary, zultu lamkaltu hna le minung 120 tluk hna cu innkhaan pakhat chungah an i pum i Bawipa Jesuh nih bia a rak kamhtak hna bantukin Thiang Thlarau a rak ṭum lainak kha ruahchannak he an um. Cu lio caan ah Saint Peter cu a dir i, Ka u le ka nau hna, kannih bantukin zultu a si vemi Judah cu a bawipa saya kha a pek hna hnuah amah le amah kha hri ai awk i a thi. Bia aa ceih cang. Cu a si caah amah hmunhma a rawl dingmi pakhatkhat kha thim hna u sih, a ti tikah an dihlak nih a bia kha an ngaih i ziaza dinnak he a tlingmi Barnabas tiah auhmi Justus timi min thar a ngeimi Josef le Matthias pahnih hna lakah Bawipa, na duhmi pa kha rak thim ko tuah tiah Pathian sin thla an cam hnuah me an zuh tikah Matthias cungah me a tlak caah Matthias kha Judah aiawh in zultu sinak ah an thim. Khi thil si can ning ah Saint Peter cu Khrihfabu bupi i a ngan bikmi nawlngeihnak aana kha a hmasa bik a hmannak a si. Lamkaltu a ngan pakhat a hme 21. Bawipa Jesuh vancung ah a kai hnu nihra a tlinnak ni, Paschal Easter puai a dih hnu in ni 50 a tlinnak ni ah Pentecost puai an tuah. Cu ni ah Bawinu Mary le zultu hna cu Bawipa Jesuh i hmanung bik zanriah einak an rak tuahnak a khaan nganpi ah khan an rak i pum i thla an cam. Zingka suimilam 9 tluk ah khin hmakhatte pulring lopi ah thlichia fakpi in a hrangmi thawng bantuk an theih hnuah meialh fa tete hna cu lei muisam bantukin a khaan khat lakin an ceu i annih pakhat cio i an lucung cio ah fiang tein an rak i fu. Cu lio caan ah annih cu Thiang Thlarau in an khah cio cang caah holh phunphun in biachim hram an thawk cio. Saint Peter hmasa bik phungchimnak le ṭhawnnak hmelchunhnak. Pentecost puai cohlan dingah khuaza ramkip in Jerusalem khua lei ah a ra phanmi miphun dangdang hna cu chikkhatte ah khuaruahhar thawng an theihnak hmun lei ah an kal cio tikah anmah holh cio in annih nih bia an chim cio kha an theih caah an khuaruah a har ngaingai. Mizapi hna cu kha khuaruahhar thil hna kha a phunphun in an i ceih lioah lamkaltu Peter cu a tho i, Kannih kan Bawipa Jesuh Khrih cu vailamtah cungah tar a sinak kong, thihnak in a thawhṭhannak kong kha a chimh hna tikah mi tampi hna cu anmah le holh cio in an theih i kha a phungchimmi kha a dik a hmaanmi tiah an zumh caah minung 3000 cu Khrihfa ah an lut. Zan caan a hun phanh tikah Peter cu Johan he hmunkhat in biakinn lei ah thlacam dingin an va kal lioah biakinn innka pawngah a chuahka in a ke a tlamtling lo a zengmi mipa pakhat tangka hal in a rak um ko kha an hmuh i, Kannih cu sui le ngun pek awk kan in ngei lo, kannih kan ngeihmi kha kan in pek lai, tiah a ti hnuah Nazareth khuami Jesuh Khrih a min in tho law kal tuah, tiah a ti i a kut kha a tlaih i a hnuh a dirter tikah cun a nun chung lam a kal kho lomi cu pa cu kokek ningin a dammi bantuk tein aa hlok i a kal kha an hmuh tikah mizapi cu khuaruahhar in an ar dih. Peter cu a voihnihnak phung a chimnak ah minung 5000 leng tluk nih Khrihfa ah an luh caah ngakchia le nu kha rel chih loin a zum i Khrihfa ah a lutmi milu 8000 leng an si. Atu cu B. Rinzual nih a phuah i Nomi Parthasung nih a sakmi A Bia Lawng timi hla kan rak ngainak caan a si lai. Golgotha lam Jesuh a pan, a zawmi an damnak ding le a thimi an thawhṭhannak hnga thihnak lam lei ai thim. Kan Bawi Jesuh a tuar kho lo, a tlau ciami a kan kawl ṭhan. Sualnak hna he kan um lio ah ka fara kan damter lai. Pathian a ṭhatzia hi nifate in chim law, fahniang rocotu a kan ti. Nifa kan nunnak ca ei ding rawl a kan pek. Thlarau nunnak petu a si. Thlarau nun ah mitcaw kan si, Thlarau nun ah hnachet kan si, Thlarau nun ah mizeng kan si, Thlarau miphar kan si. Rili san kan ṭhawnnak si lo, nelvapi kan teinak si lo, Jordan ah damnak a um lo, bia lawng kan ca damnak. Pathian a ṭhat zia hi nifate in chim law fahniang rocotu a kan ti. Nifa kan nunnak ca ei ding rawl a kan pek. Thlarau nunnak petu a si. Pacan salnu Lydia hmang in zumhtlak sal ṭha pawl a dir ve. Anmah le an sining cio in Pathian ram ca an kal. Judah nu nih rimhmui man sung a ngaihchun he Jesuh a panh. Bawipa caah uimi ngei lo thumi lungvar cu a co. Pathian a ṭhatzia hi nifate in chim law, fahniang rocotu a kan ti. Nifa kan nunnak ca ei ding rawl a kan pek. Thlarau nunnak petu a si. Dirhmun sang le nauta zong hi Bawipa mi dah kan i khat ko. Daithlang in rian ṭuantu hna cu dantatnak an huah lai. Kan tlin lo rian a kan fial lo, kan ṭuan khawh tawk fialmi kan si. Thlarau faphal an zun tikah ṭuan man zun ding um lai maw? Bawipa, a ṭha, a ṭha, nang le kei ca a ṭha. Fahniang rocotu a kan ti. Nifa kan nunnak ca ei ding rawl a kan pek. Thlarau nunnak petu a si. Pawngkam zohkhenh kilvennak le runvennak. Hmawng kan ṭhiam rualrual in minung le saram kan i naih deuh. Ram ah a ummi palak cu khua pawng lo pawng an hung phan. Cucaah cun vok le ar ti bantuk nih an zawtnak an i chawnh i minung sin a phan ve. Pawngkam a hrawkhralmi nih pulrai a chuahpi tinak a si. Dr. Myint Zaw. Atu lio Kawlram pawngkam a rawknak ning, khuacaan aa thlen nawn ning a ruang bik kha Dr. Myint Zaw nih a chimmi cu Kawlram hi kokek harnak a fak bik ding ram hra ah aa tel ve. Kokek pawngkam vawlei a rawhral leikap in zoh ah a lamkip in a rawkral ti hmuh khawh a si. Aa hngal bikmi cu hmawng ṭhiam hi a si. Tizu ngacel zong an zor ngai cang. Ti zong a har chin. Vawlei non an reh ning zong thinphang a si cang. Leitang chuak thilri an cawhnak in an hlonhmi rungrul le belhthahnak si sercop non in a chuakmi sivai ruangah mi tam u nih an eimi tirawl le pawngkam cu ṭihnung ah an i chuah cang. Kawlram kokek vawlei le pawngkam kongkau ah thawngṭha chim awk khom a um ti lo. Pawngkam kan hrawh le hmawng kan ṭhiam ruangah COVID-19 le pulrai dangdang nih a kan tlunh ning a fak deuh lai ti a si i an i pehtlaih ning cu COVID-19 a chuahtertu SARS-CoV-2 virus hi palak sinin a chuak. Cun saram saṭil pakhatkhat sin a phan. Saphu a si lai tiah an ruahdamh. Cu bantuk saram pakhatkhat sinin minung nih kan i lakmi a si. Cucu hmawng kan ṭhiam ruangah a si. Laitlang ah hin tidil tikham tuah hi ruah awk le tuaktan hmasa a herh. Tidil nganpipi cu kan i palh sual ahcun remh a har tuk cang. Cucaah tidilnak nih zeidah a chuahpi chih lai timi le khuacaan aa thlengawng cangmi zong hi ruah chih a hau hnga. Tidil ngan deuh in dil ah a chuahpimi thil ṭha he thil ṭhalo he dikthliar deuh in hlathlai hmasa a hau lai. Seh tikhur cawh zong hi leitang tilak kha a si caah ti a ummi zat, lakmi zat kokek sining in a khah ṭhan ding zat, cu vialte an i zah lawngah sau a nguh lai. Kokek sining nih a khahter ṭhanmi zat hi a vawlei umtuning zong nih a ngeih. Kan lakmi a tam deuh tawn i a khat ṭhanmi a tlawm deuh tawn. Cu tikah leitang ti huamsam in a ko. A ko lai lo tiah a ruatmi zong um a si. Cu bangin leitang ti umnak a zor i a cung vawlei umtuning zong aa thlen caah leicimh te hna a um tawn. Ti hi a har thluahmah ko cang caah ti kan dongh cah lo ding ah hin zei ningcang ah ser ah a ṭhat hnga timi ah kum zabu 21 ah hin khua a lin chin lengmang i ti a reu chin lengmang caah tiharnak a karh. Kawlram zong ah ṭhal ah ti a ngei lomi khua an tam chin lengmang. Ti kongkau ah hin timhlamhnak kan ngeih a herh. Ti hna le tilaknak ram zeitindah kan runven lai timi ruat setmat cia a hau. Pawngkam a rawh ahcun ti kong zong kan fawi lai lo. Tlanglo thlawh nih pawngkam a hrawh i hmawng a ṭhiamter an ti. Laitlang ah hin atu tiang tlanglo hi kan pawcawmnak bik a si rih fawn. Zeitindah tuah ah a ṭhat lai timi kong ah kan ruah dingmi cu pupa chan in amah le ning le caan he lohmun i ṭhial in an rak tuah tawnmi tlanglo nih hin pawngkam a hrawh ko tiah puh dih awk a ṭha lo. Tlanglo tuahnak nih a fimkawimi thlaikung, ramkung le thingkung phun tampi an um ve. Cucaah uktu cozah le hruaitu hna nih tlanglo sining hi fiang tein hngalh an i zuam hmasa bik awk a si. Cozah nih thlai phunkhat lawng tamtuk cinternak, dumlo tuahnak nawlpek le thinglak, lunglak te hna tu nih hin pawngkam an hrawh ning a zulh deuh. Laitlang khua cheukhat ah sii, bom le dynamo hmang in ngatlaih kha an khap. Rianhma a kal lonak khua zong a um. Pawngkam zohkhenhnak he aa pehtlaihnak a um maw ti kan zoh tikah hihi cu khuami nih tuah khawhmi pawngkam zohkhenh runvennak a si. Khuami nih purup tein kan cawlcangh ahhin bawitlang le uktu cozah an i telnak ding rianh chih a hau hnga. Nawlngeitu an sinak cu zapi ca rianh ding an si ko caah zapi caah a ṭuanmi nan si tiah aukhuanh zong hi zapi kan rian a si ve. Lairam khua tampi ah tawlreba cin a lar. Tawlreba cin nih pawngkam ah zeidah a tlunter khawh ti hi kan ruat lo. Tangka miak duh ah thlai phun khat lawng tam tuk cin hi ṭih a nung tawn ti hi kan ruah a hau. Thlai phun khat lawng tam tuk cin tikah rungrul an tuar kho tawn lo i caan a rauh tikah cun rungrul thahnak sii hman a hau tawn. Cu nih cun rungrul ṭhalo he a ṭha he a thah hna tikah a rauh deuh ahcun kumvui a ṭhatter ti lo le lei zong ah sivai an kai kho. Thlai phun khat lawng tam tuk cin tikah vulei non kha anmah nih an dawp dih i chikkhat ah vulei non an reh tawn. Cu thlai phun khat lawng cin i kaa dang ah zuar ding a si tikah kaa dang zuarnak hmun aa rem sual lo ahcun a cingtu caah lohtlau a si ko. Cucaah thlai phun khat lawng tam tuk cin nih hin thlai phun tampi cin bantukin kan i khimkhahnak ding lam a onh lo. Pawngkam hram kauh lo hi tuufa hram kauh lo he aa khat. Atu cu Samuel Hrat Hmung nih a phuah i Bil Sung le Siang Men Sung nih an sakmi CARD Tlangau timi hla kan rak ngainak caan a si lai. Mi vialte nih Pathian sermi thil. Duhdawtnak lungput kan put tikah mi tampi nih kan pawcawmnak ca tiin dum kaupi nan tuah i nan cinmi thlai kheu ah non ṭha ṭha nan toi. Ṭhialmi lo tuahmi duh a si cang tiin dum kaupi nan i dam cio. A hmunmi dum in ṭhanchonak lam nan kawlmi cungah kan i lawm tuk. Kan zalam le kan inn pawng hna ah aa dawmi rampar tu hmu loin caw le vong rak ek tu hmu hi cu a poi tuk nan ti. Pawngkam thianhlim tein kan tuah lai ngandamnak ca i ralrin lo cun hopa dah kan khua ah hin ra ding a kan chim cawk ti lai tiah nan ti. AIDS zawtnak cu Khrihfa nunzia hrimhrim in kan doh lai kan khua ah zu din le zu zuar um hlah seh. Taksa thinlung thlarau damnak ca nan pumpak in nan cawl nan cang cio. Ram ṭhanchonak lungput nan ngeihmi kan hmuh tikah kan i lawm hringhran. Tu ahcun saṭil zong thla thlam in mi lo le mi dum va ei der cu zawt si loin a ngaih in a ngei sawhsawhmi kan lo. Saṭil tlannak hau kan tuah cang lai. Kan saṭil ruangah inn le pa hmanh i dawh thiam loin a kan tuah hi a celh in kan celh ti lo nan ti. Mi nih kan cungah tuah hna seh ti kan duh bantukin midang cungah kan tuah khawh nakhnga tin thlaza nan cam. Mi cungah chiatnak si ti loin ṭhatnak tu kan tuah cang lai nan ti. Cucu kan ram nih a herh bakmi CARD tlang au cu a si. Caan kan ngeihmi a dih cang caah nan zate mangṭha u.